Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Bonjour tout le monde. Donc, je dois vous dire une chose où je suis vraiment très intrigué. Anida llan lɛibad, au fait, ketben-iyi-d, qqaren-iyi-d, leɛnik, a Ṭariq, est-ce que tzemreḍ ad txedmeḍ le live-agi-nni en français? Nnan-d acuɣer? Parce que, par exemple, Leqbayel i ilulen dagi di Fransa, par exemple, neɣ wid i ilulen deg la Belgique, neɣ peu importe anida, nnan-d, on aime bien ce que tu fais, nnan-d, on a des échos, ça veut dire lɛibad ttceyyiɛen-aɣ-d le lien-inek, anida theddreḍ leḥwayeǧ deg wayen ilhan akk, et tout, ini-k, mais malheureusement s teqbaylit, nekkni ur nfehhem ara mliḥ taqbaylit. Nniɣ-ak, est-ce qu'il y a une possibilité ad txedmeḍ les vidéos-inek s tefransist, la moitié s teqbaylit? Nniɣ-as, c'est un peu compliqué, mais je vais essayer. Je vais essayer. Donc, ass-agi-nni, ad nehder f yiwen uproblème i yellan, azul fell-awen merra. Ad nehder f yiwen uproblème i yellan yuɛer mliḥ mliḥ. Donc, ad wen-t-id-iniɣ s tefransist, umbeɛd ad wen-d-ɛawdeɣ s teqbaylit. C'est difficile, mais pour satisfaire tout le monde, obligé akka. Donc, le sujet d'aujourd'hui, c'est un sujet qui est vraiment très, très, très difficile. C'est comment annoncer à une personne le décès d'un membre de sa famille. Amek ara s-nini i yiwen, ataya yemmut yiwen deg uxxam-ik, ama d baba-s, ama d yemma-s, ama d aniwa. Donc, pour vous dire une chose qui est vraiment très importante, moi je me souviens quand j'avais 13 ans, j'avais 13 ans, ma mère, paix à son âme, elle m'a demandé d'aller voir ma tante pour lui annoncer le décès de son mari. Donc, arrivé là-bas, je ne sais pas comment ça se passe, moi je croyais que c'était normal. Donc j'arrive, j'ai dit à ma tante bonjour et tout, elle me dit oui. J'ai dit voilà, ton mari, il est décédé. Oh là là, elle m'a crié dessus, elle m'a dit toi tu ramènes que des mauvaises nouvelles. Elle m'a crié dessus, franchement j'étais choqué. Donc, nnan-iyi-d ruḥ ad truḥeḍ ar xalti-k, tiniḍ-as belli ataya argaz-is yemmut. Ur yi-d-sfehmen ara amek, wwḍeɣ ɣer dinna, nniɣ-asen, ha-t-a, a xalti, ha-tt-a temmut. Ad tkumaṣi teqqar-i kečči, d udem n cceṭar, tettawiḍ-iyi-d ḥaca les mauvaises nouvelles, awi-yaɣ-d akka ayen ilhan, truḥeḍ tura deg sihin armi d dagi bac ad yi-d-tiniḍ argaz-iw yemmut, après tserreḥ-as d imeṭṭawen, nekk tettɛeggiḍ fell-i. En fait, les émotions i tesɛa akken daxel, terra-d kullec fell-i. Donc, yerna daɣenni, dans les lives que je fais, donc, au fait, il y a beaucoup de monde qui me disent que les vidéos sont très longues. Parce que moi, au fait, je dois vous donner des exemples concrets, je vais vous donner aussi du vécu de certains, parce que moi, comme je vous ai dit, je suis dans la recherche, donc je pose des questions à gauche et à droite pour pouvoir avoir une information convaincante qui pourrait vous, voilà, qui pourrait vous satisfaire ou vous convaincre de la chose. En vous disant par la suite que vous pouvez aussi vous renseigner sur Internet et vous renseigner ailleurs. Donc, nniɣ-awen-d aṭas i yi-d-iqqaren, les vidéos i txeddmeḍ meqqrit. Nniɣ-awen-d nekkini, je suis dans la recherche, azul Ɛumar. Nniɣ, voilà, nniɣ, meqqrit, nekkini, je suis dans la recherche. Ttqellibeɣ, ilaq ad poser la question i lɛibad. Imi ara afeɣ une histoire lɛali mliḥ mliḥ, ad xedmeɣ akka, ad ruḥeɣ ad tt-id-ḥkuɣ. Voilà. Et donc, je vais vous raconter une histoire, d'ailleurs, ad nuɣal ama d ɣur-s par la suite. Anida tella yiwet tmeṭṭut, ad tt-id-ḥkuɣ s tefransist, tu vois, deg iɛerreq-aɣ tura. Ɛawed nɛawed tt-id-xedmeɣ s teqbaylit, tikkelt-agi, mais la prochaine fois ad tt-id-xedmeɣ s yinat. Donc, tameṭṭut-agi-nni ur tesɛi ara dderya. Asmi i tewwet akken zzenzla di Cclef, llan aṭas, par exemple, les familles yemmuten, ǧǧan dderya-nsen. Truḥ yiwet tmeṭṭut, truḥ ar dinna, d'ailleurs, Leqbayel, neɣ merra la plupart n wid ixedmen l'adoption ass-agi-nni, ruḥen merra wwin-d dderya sinna. Donc, tameṭṭut-agi tenna-yak, voilà, tenna-yak teddu akka, tenna-yak yiwen uqcic amecṭuḥ iṭṭef-iyi-d akka deg ubruɛ. Tenna-yak, nniɣ-as, wellah ar d wagi ara awiɣ. Aya tewwi-t-id, texdem-as akk lekwaɣeḍ, tewwi-t-id ar dagi, tewwi-t-id ar dagi, ar tmurt et tout. Texdem akka, truḥ tṛebba-t-id. Sauf que, comme c'est un fils unique, et donc, d acu i texdem? Ebba truḥ meskint, teggat-it, teggat-it, ẓer xedmeɣ-awen-d yiwet la vidéo tikkelt iɛeddan, diri ad iggati yiwen mmi-s. Mi nettat teggat-it kulci netta, kulci netta, parce que c'est un fils unique, en même temps ur tesɛi ara dderya, yettugad faɣ as yemmet, ur tezmir ad tesɛu dderya nniḍen, ur tesɛi ara dderya nniḍen. Donc, d acu i yeḍran, asmi d-imeqqer, truḥ tjewǧ-as-d. Comme tameṭṭut-agi sɛan aṭas n leqwaɛi, argaz n tmeṭṭut-agi qbel ad yemmet, sɛan leqwaɛi deg umkan-nni. Anida ixdem-d, amek i s-qqaren argaz-nni, tellement yeẓra iṣurdiyen llan, kulci llan, leqwaɛi llan, parce que yemma-s-nni, argaz-nni ixeddem, mmi-s-agi ixeddem, yettawi-d. Des fois, ma d aglan xeṣṣen, ad ruḥen ad zzenzen lmelk, ad d-awin iṣurdiyen-nni, bac ad qablen, ama d lɛid, ama d lqerḥ, ama d lferḥ. Sauf que aqcic-nni iwala iṣurdiyen aṭas, iwala iṣurdiyen. Ma zzenzen lmelk s 200 millions, 300 millions, ini-as, acu ara xedmeɣ akka s iṣurdiyen-agi merra? D acu i yexdem? Iruḥ irra-tt i ssekra. I ssekra, ẓẓeṭla, leqmar, akk et tout. De croiser des lives. Azul, Anita. Donc, ikumaṣi leqmar, sauf que netta yesɛa tameṭṭut, yesɛa dderya. En plus, yesɛa yemma-s, donc ḥaca netta yesɛa. Alors, mi k-ikcem akken i yessekra akked leqmar akked et cetera, leqwaɛi-nnes merra yezzenz-iten. Akk. Sɛan waḥid kra n 20 lmerkat. Iba 20 lmerkat-nni merra zzenzen, parce que yemma-s texdem-as kullec f yisem-is, parce que ḥaca nettat i tesɛa, tugad ffeɣ ad temmet, mmi-s-nni n war yawin leqwaɛi-nni ad awin wayetma-s, parce que tagi lwert-agi-nni daɣen, ma tebɣam kra n wass ad wen-d-ɛiwdeɣ anida, voilà, nehder yakan fell-as, mi ad wen-d-ɛiwdeɣ fell-as. Et donc, yezzenz akk leqwaɛi-nni, tameṭṭut-nni, yemma-s-nni teẓra belli yeznuzuy, ur d-tehdir ara, parce que mmi-s yesɣiḍ-itt lḥal, teqqar-as yuḥwaǧ, teqqar-as, ahi d acu i sen-ixeddem, ahi ad ixdem l'entreprise, ad ixdem ayagi-nni. Tameṭṭut-is d warraw-is qqaren-as, a wlidi, qqim-d deg uxxam, a wlidi, ṛṛay-ik ad ṣerref, a wlidi, ṛṛay-ik ayennat. Sauf que wagi d acu i yexdem, iṣerref, iṣerref armi ifuk merra iṣurdiyen-nni, umbeɛd yuɣal ireṭṭel-d iṣurdiyen n lɣaci, umbeɛd lɣaci-nni ttazzalen ɣur-s bac ad as-d-yerr iṣurdiyen-nsen, netta ur yesɛi ara, ad izenz leqwaɛi, leqwaɛi merra izenz-iten. Donc yeǧǧa-d tameṭṭut d tlata n dderya akked yemma-s d tamɣart n 80 n sna. D acu i yexdem wergaz? Iruḥ inɣa iman-is. Et donc, iggra-d 0 centime i tmeṭṭut-is d warraw-is akked yemma-s, yenɣa iman-is yeslek, wid i tt-ittalsen iṣurdiyen ttazzalen-d axxam bac ad ruḥen ad awin iṣurdiyen, tameṭṭut-nsen ad asen-tsekk iṣurdiyen. Ass-agi-nni, tameṭṭut-agi-nni tuḥwaǧ, teɣra-yi-d, tenna-yi-d leɛnaya-k ma tzemreḍ ad yi-txedmeḍ un appel, anida lɛibad ad ɣ-ɛiwnen, parce que wellah franc ma nesɛa-t. Donc, wid i yesɛan zzakat, nniɣ-asen nekkini, as xedmet-d une quête Leetchi, nekkini ad awen-d-jemɛeɣ, ad awen-d-nejmeɛ iṣurdiyen, on va faire un appel, ad awen-d-fken, y a pas de problème, ad d-nefk ayen umi nezmer. Sauf que asmi yemmut weqcic-agi-nni, asmi yemmut mmi-s-agi, comme nettat ur tesɛi ara dderya, d Ṛebbi i t-id-ṛebba, yerna ḥaca win i tesɛa. Init-iyi-d amek ara iruḥ yiwen, ad s-yini i tmeṭṭut-agi-nni, ataya mmi-m yemmut. C'est, amek ara tiniḍ i tmeṭṭut, amek ara tiniḍ i dderya, amek ara tiniḍ i yemma-s? C'est très compliqué. Donc taddart-nni nnejmaɛen, qqaren-as amek ara s-nini i tmeṭṭut-agi-nni, d tmeṭṭut-is d warraw-is, belli yemmut mmi-twen neɣ argaz-nwen neɣ baba-twen. Wa yeqqar ruḥ keččini, wa yeqqar ruḥ keččini, wa yeqqar ruḥ keččini, mɛawqen amek ara s-inin. Teddukel taddart merra ar ɣur-s, nnan-as, voilà, nruḥ-d ad kem-nṣebber, parce que mmi-m yemmut. Akka i s-t-id-nnan direct. Tameṭṭut-nni, yemma-s-nni, teɣli teṣṣumi, tameṭṭut-nni-ines tkumaṣi berriḥen, arrac-nni imecṭaḥ kumaṣin leɛyaḍ, kumaṣin imeṭṭawen, akk, et cetera. Donc, akken ara iruḥ yiwen ad s-yini i yiwen belli un membre de ta famille, ça veut dire yemma-k, baba-k, setti-k, jeddi-k, gma-k, weltma-k, yemmut, c'est très difficile. Aṭas, nekk imi wen-d-xedmeɣ la publication-nni deg Facebook, aṭas i yi-d-ifkan ṛṛay-nsen, je vous remercie beaucoup, aṭas i d-ifkan les idées. Effectivement, llan kra qqaren-d, in-as akka, xdem akka, nekk xedmeɣ akka, nekk ɛaceɣ akka, nekk j'ai annoncé le décès de ma mère i gma, gma i yemma, kan akken kan, c'est très difficile. Amek ara s-yini yiwen? Justement, ar din i d-tedduɣ, a Samir Meqqrani. Tura ad ak-d-iniɣ amek ara s-tinim. C'est tout un scénario et ça marche. Ça marche parce que je l'ai déjà essayé et ça marche. Donc, voilà, ad kemmleɣ kan juste l'histoire-agi-nni. Donc, nenna-d, amek ara iruḥ yiwen ad s-yini i tmeṭṭut, neɣ amek ara s-yini wergaz, neɣ amek ara s-yini mmi-s, c'est très difficile. Surtout dderya, amek ara s-tiniḍ belli baba-twen du jour au lendemain ur wen-d-yettuɣal ara. Et donc, wwiɣ-awen-d kra les exemples, anida, puisque nniɣ-awen-d la vidéo tikkelt-agi txedmeɣ-tt imecṭaḥ kan, parce que qqaren-iyi-d merra meqqret les vidéos txeddmeḍ, qqaren-awen-d nekk ma wen-d-splikiɣ ara ur tfehmem ara, ma wen-d-ttakeɣ ara des exemples ur tfehmem ara, donc ma wen-d-fkiɣ ara les exemples, la vidéo teqqim d tamecṭuḥt, mbeɛd ad yi-d-tefkem des questions deffir, ma d agella nniɣ-awen-d, par exemple, fkiɣ-awen-d des exemples, ad tferḥem mliḥ yes-sent, mais la vidéo ad timɣur. Voilà, donc ad tfehmem mliḥ. Ad d-nini, par exemple, le premier. Anwi yeččan tiɣrit mliḥ, surtout les deux dernières années. I yeččan tiɣrit d wid i yettɛicen di tmurt taberranit, ur ttɛicen ara imawlan-nsen di tmurt. Anida s le Covid-agi, nenna-d Lezzayer, fermer les frontières, ça veut dire aṭas n lɛibad msakit i wi mmuten imawlan-nsen, aytmaten-nsen, et cetera. Donc, ad slen belli yemmut yiwet s yiwet, c'est un choc. Le fait que yezmir ad iṭṭef l'avion ad iruḥ ar tmurt, c'est un deuxième choc. Donc, ass-agi-nni, aṭas n lɛibad i yellan dagi, ama di Fransa, ama di la Belgique, ama di Lkanada, ama di le monde entier, wid i yesɛan imawlan di tmurt, anida mmuten imawlan-nsen, ḥeṣren msakit, iba uɣen-tent mliḥ, mliḥ deg uqerray-nsen. Ruḥ tura keččini, amek ara tesfehmeḍ wagi, ad s-tiniḍ a wlidi, Allah ɣaleb, d ayen i yellan et tout ça. Donc, Llan daɣen un autre cas, anida llan lɛibad, par exemple, i d-ittawin lexbar belli yemmut lɛebd, tellement bɣan ad d-fken la nouvelle, la mauvaise nouvelle i medden, ttruḥun ttficin sur Facebook, llan lɛibad ẓerren belli un membre de leur famille yemmut deg Facebook. Alors que la famille, en attendant, ttafen-d une idée amek ara s-d-inin belli yemmut, win ad iruḥ ad irfed la photo-nni kan, hop, kan ad tt-iwet sur Facebook, atah yemmut wagini. Ula di, ilaq ad tqadrem ciṭuḥ win yemmuten, ilaq ad tqadrem daɣen ciṭuḥ imawlan n wid yemmuten, neɣ dderya n wid yemmuten. Donc alors, accepter. Tella yiwet lḥaǧa daɣen i yellan très importante, tagini, tagi ilaq ad tt-nɣer. Leqraya ad tt-nɣer, ilaq ad tt-neḥfeḍ par cœur. Ilaq ad tt-neḥfeḍ belli ass-agi nettɛic, azekka nezmer ad nemmet. Akka ad d-yini yiwen, par exemple, ma iẓer yiwen temmut yemma-s, ad s-yini ad tt-yerḥem Ṛebbi, ad tt-mmaten akk medden. Mais asmi ara d-ilḥeq d nnuba-s, ad s-yini yiwen, a wlidi, d yemma-k i yemmuten, voilà, ruḥ tura kečč amek ara tṣebbreḍ belli d yemma-s i yemmuten. Ur tezmireḍ ara. Netta ad s-yini, c'est pas grave, mais mecki d netta, ur yezmir ara ad yeṣber. Voilà l'information sur le, exactement. Et donc, ini daɣen, qui habite la famille, voilà. Tella yiwet lḥaǧa daɣen i yellan très, très importante, anida lɛebd ur yettḥuss ara, par exemple, imi ara yemmet gma-s neɣ baba-s neɣ yemma-s, ur yettḥuss ara s lqerḥ mliḥ win i ixeddmen, par exemple, di tmurt taberranit. Par exemple, neɣ yiwen, par exemple, deg Bgayet, ixeddem deg Ṣṣeḥra, par exemple. Yettruḥu-d un week-end, ur iẓer ara arraw-is, ur iẓer ara tameṭṭut-is, ur iẓer ara baba-s d yemma-s, akked, et cetera. Yettuɣal ccɣel am akken d iberraniyen, malgré, axaṭer tanamit, leḥmala, d acu-tt leḥmala? Imi ara teẓreḍ yiwen, par exemple, teẓreḍ tous les jours, tous les jours, tous les jours, tous les jours. Ad tettɛiceḍ deg uxxam, d imawlan-ik, d warraw-ik, d tmeṭṭut-ik, et cetera. Neɣ d wergaz. Donc winna, lmut qerriḥ. Mi lɛebd imi ara yili deg tmurt taberranit, neɣ ixeddem anda yebɛed, leḥmala-nni ccɣel am akken tenqes 50%. C'est pour ça ass-agi, llan lɛibad ad tafeḍ temmut baba-s neɣ yemma-s neɣ ayetma-s neɣ quelque chose comme ça, ad tafeḍ ad yettru ciṭuḥ kan, mbeɛd ad yuɣal normal. Ma tṛumarkim, par exemple, deg lmeytin, par exemple, anida c'est des membres de famille. Yiwen ad tafeḍ complètement il est KO, wayeḍ ad tafeḍ normal, ad tafeḍ ihedder i medden, il accueille tout le monde. Est-ce que d lkuṛaj i yesɛa? Est-ce que d aḥussu ur yettḥuss ara? Neɣ est-ce que iger deg uqerruy-is ayagi wen-d-nniɣ akka tura, belli yiwen wass ad nemmtet? Donc, ini-k wagi, ini-k 1986, nniɣ-as i baba temmut weltma, imi di ṣṣeḥra, ar ass-a mazal yeṭṭef-iyi cceḥna. Tanemmirt-ik a Samir Meqqrani, ẓer d acu i wen-d-nniɣ, ini-k, ini-as i baba-s belli temmut weltma-s, eh ben, ça fait depuis 1986 ar ass-agi yeṭṭef-as cceḥna, acuɣer d netta i s-d-yennan. Donc, tura ass-agi-nni, est-ce que nruḥ ad s-neqqar yemmut, est-ce que ur ɣ-ttaṭṭafen ara cceḥna? Nekkini, à 13 ans, aql-i tura acḥal deg leɛmer-iw tura, mmektaɣ-d nekki xalti-s mi d-tenna yudem n ccer, tfehmeḍ-iyi? Oui, c'est vrai, moi, c'est ma grand-mère, c'était l'année dernière, et nous sommes tous ici en France. Voilà, atan Ouria Akir daɣen, c'est la même chose. C'est vraiment très, très difficile. Donc, bac nekkini tura ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, surtout f la vidéo-agi, axaṭer bac ad tt-nezhen merra medden, ilaq ad d-nefk tamecṭuḥt. Aṭas, aṭas, nekki ass-agi-ni, aṭas i yi-d-iɣaren, qqaren-iyi-d d'ailleurs, l'idée-agi, i wen-d-fkiɣ akkagi-ni, amek ara nanonsi, d yiwen justement meskin, i iɛewqen amek ara s-yini i baba-s belli ataya gma-s yemmut, parce que baba-s yettɛic di Fransa, netta yettɛic di tmurt, amek ara s-yini i baba-s, alors que les avions ulac, ulac walu, amek ara s-tiniḍ? Le rapport avec la mort. Oui, ama llan lɛibad ttaggaden msakit ad mmten, akka ttergigin, llan lɛibad ad gnen, ad ttargun belli ad mmten, ad xedmen akka ad dduqsen, parce que ttaggaden lmut. Donc, lmut, ilaq, il faut qu'elle fasse partie de nous. Akken ara s-tiniḍ akken, ass-agi ttɛiceɣ, est-ce que zemreɣ ad mmteɣ? Il faut juste accepter. C'est vrai, aql-aɣ nettɛic di ddunit, nekkat par tous les moyens, amek ara nidir arma d asmi ara naweḍ 100 ans, 120 ans, neɣ je ne sais pas quoi, mais yiwen wass kan ad nemmet. Mais annect-agi-ni, c'est pas facile. Donc, tura bac ur ttɛeṭṭileɣ ara f la vidéo-agi, wen-d-nniɣ akkagi-ni, tura wen-d-fkeɣ la solution. La solution, en fait, elle paraît simple, mais ilaq ad tiliḍ c'est un bon comédien. Wen-d-fkeɣ un exemple. Par exemple, nekkini, ɣran-iyi-d di tmurt, par exemple, nekk deg tmurt i lliɣ, illa yiwen, par exemple, deg tmurt taberranit, soi-disant. Neɣ ad d-nini, soi-disant, parce que aṭas i d-iqqaren, imi ara truḥeḍ ad s-tiniḍ i lɛebd, ad s-tiniḍ qqim d'abord, qqim, umbeɛd ad nehder. Mecki deg tilifun, ad s-tiniḍ qqim, ur teẓriḍ ama yeqqim neɣ ur yeqqim ara. Par exemple, truḥeḍ ad tafeḍ lɛebd, ad s-tiniḍ ad teqqimeḍ, akken ur zmireɣ ad qqimeɣ, aqerḥ-iw uɛrur-iw, neɣ aqerḥ-iw uḍar-iw. Au fait, la technique-agi d lɛali, ma s-tiniḍ qqim, parce que le choc-nni yezmer ad yeɣli. Akka am tmeṭṭut-nni wen-d-nniɣ akken zgi, yenna-yas, voilà, mmi ma yewweḍ leɛfu Rebbi, teɣli direct, tfeddex akkit, et cetera, meskint. Donc, la meilleure solution, c'est un scénario, ccɣel am akken d la pièce n théâtre, neɣ am akken d lfilm ara tetturniḍ. Ad taweḍ d lɛebd, par exemple, nekkini, bɣiɣ ad s-iniɣ i yiwen belli yemma-k temmut. Akka? Ad ruḥeɣ ɣur-s, ad s-iniɣ, ça va, ça va, il faut engager, hder yis pendant 2-3 minutes, ça va, lxedma amek, la santé amek, mi s-d-hedder ara, surtout, ur s-tesbanay ara belli ataya truḥeḍ ad s-d-annonsiḍ lḥaǧa n diri. Parce que llan lɛibad ttḥussun. Moi, je peux dire le contraire, voilà, ils sont brefs. Saḥit a Yidir, mais malheureusement, c'est vrai, des fois, xedmen 50 minutes. Et donc, nniɣ-awen-d, amek ara s-txedmeḍ, ad truḥeḍ a lɛebd-nni, c'est-à-dire, ça va, ça va, 2-3 minutes, ok, tout. Parce que, iḥeqq Rebbi, bɣiɣ ad k-demandiɣ un petit renseignement. Akini d acu? Ad s-tiniḍ, aḥeqq Rebbi, bɣiɣ ad s-ɣreɣ i yiwen, ad s-iniɣ, tameddit-agi, soi-disant, tameddit-agi, neɣ ad s-ɣreɣ, neɣ peu importe. Le scénario, peu importe, ça dépend de l'endroit, ça dépend de la personne, ça dépend de beaucoup de choses. Et donc, ad s-tiniḍ, ass-agi-nni, ilaq ad ruḥeɣ ad ẓreɣ yiwen ticki. Ɛewqeɣ. Baba-s yemmut di tmurt. Donc, nnan-iyi-d, leɛni-k, ruḥ ɣur-s, hder-as, ɛewqeɣ amek ara s-iniɣ belli baba-k yemmut. Ur ẓriɣ ara ma yella s-iniɣ ad teṭṭef la crise cardiaque. Après, ad s-tiniḍ, est-ce que leɛni-k ma tzemreḍ ad yi-tɛiwneḍ, est-ce que tessneḍ une technique amek ara s-annonsiɣ belli baba-s yemmut? Après, lɛibad merra, mec ara sen-d-yaweḍ ɣer lmut, sɛan akk des idées. Soit yiwen ad k-yini, akka i txedmem akka kenwi di Facebook, kul yiwen yefka-d lɛeqliya-s. Nekkini, wagi ad k-yini, soit ad k-yini, ur ssineɣ ara. Après, ad s-tiniḍ, voilà nekk amek i yi-d-sfehmen, amek ara annonsiɣ la nouvelle. Donc, ad neṭṭef l'hypothèse anda ara d-yini yeẓra. Neɣ ad neṭṭef l'hypothèse anida k-yini ur ẓriɣ ara. Ad s-tiniḍ ihi nekk yiwen sseqsaɣ-t, yenna-yi-d, au fait, ad s-thedreḍ qbel lɛebd, ad s-tiniḍ voilà, est-ce que ma yannonsi-yak-d yiwen i kečči, par exemple, belli baba-k yemmut, comment tu vas réagir, par exemple? Win ad k-yini, ah oui, baba, nekk ma yenna-yi-d yiwen yemmut baba, ça va pas. Ad s-tiniḍ, mais amek ara s-tiniḍ, par exemple, i lɛebd-nni belli ataya lmut tella, texisti, et cetera. Donc, yiwen wass kan ad nemmet, et cetera. Donc, netta, ad ikumansi ad idéveloppi. Le fait ad ittdéveloppi, d acu ara s-yini i winna, ccɣel am akken ittprépari-d iman-is s yiman-is. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ zgelli, ma ara s-tinim i yiwen, temmut yemma-k, iṛḥa, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad nemmet merra, neɣ yiwen, mec ara, d netta i temmut yemma-s, ruḥ tura amek ara t-tqenɛeḍ. Win i yettqenniɛen akken lɛibad, ur yezmir ad iqenneɛ iman-is, parce que tewweḍ-it-id taluft. Donc, ass-agi-nni, ad iruḥ, par exemple, ad s-yini, voilà, ad s-yini, amek ara s-tiniḍ belli baba-k yemmut? Ad s-yini, oui, voilà, ma meqqer deg leɛmer, ma yehlek, neɣ ma akka, ma akka. Ad s-tiniḍ soi-disant, ur yehlik ara, yeǧhed, mais d'un coup, yesɛa une crise cardiaque, yemmut. Après, netta akkin, ad s-yini, akkin, lmut tella, tella, après, ad s-tiniḍ, imagine, keččini, ad k-t-id-yanonsi yiwen. S-tɛiwdeḍ une deuxième fois. Imagine, keččini, ad k-t-id-yanonsi yiwen, ad k-d-yini belli ataya baba-k yemmut, d acu ara txedmeḍ? Après, netta akkin, ça va pas. Ad s-tiniḍ, ihi, ad yi-tsemḥeḍ, ad yi-tsemḥeḍ. Ben, justement, baba-k yemmut. Au fait, parce que la douleur-nni tekkseḍ-as 50%. Tfehmeḍ? Tekkseḍ-as 50% deg la douleur-nni. Le choc-nni, il est divisé daɣen en deux. Donc, au début, d netta i d-iqqaren, ilaq ad s-tiniḍ akka, ad s-tiniḍ akka, mais mi ara s-tiniḍ, yepprépari-d iman-is s wayen i d-yenna i wiyaḍ. Tura, ad nuɣal lɛebd, par exemple, i yesɛan ṛṛay, am kunwi, tettelḥaqem-d ṛṛay-nwen deg live-nni, c'est une très bonne chose. Anida s-tiniḍ i yiwen, wellah, ar sɛiɣ rendez-vous d yiwen, justement, yemmut baba-s, wellah, ma ẓriɣ amek ad s-iniɣ. Netta ad k-yini, voilà, tella la technique-agi, ini-as ɛeddi ad teqqimeḍ, netta ad yeqqim, après ad s-tiniḍ, écoute, tu sais, deg ddunit-agi, wa yettɛic, wa yettɛic ara, wa yehlek, wa ur yehlik ara, les crises cardiaques, ça existe, ça n'existe pas, et cetera. Ad s-tiniḍ, voilà, keččini, par exemple, ma deg la yiwen membre de ma famille, nekkini baba neɣ yemma, par exemple, temmut, amek i tzemreḍ ad yi-d-annonsiḍ? Ini-as, parce que tga la question-agi, aṭas i yi-tt-id-iqqaren. Après, netta ak-yini, voilà, ma yella d baba-k, ad s-tiniḍ, par exemple, lmut tella, akka, akka, ad k-d-ifk akk les solutions, et cetera. Après, dagi ad tdewreḍ la situation. Ad s-tiniḍ, imagine, tura nekki, par exemple, ad k-d-iniɣ ass-agi baba-k, neɣ yemma-k, yewweḍ leɛfu Rebbi. D acu ara txedmeḍ? Dinna ad d-ihder, ad d-ihder, mi ur yettfiq ara belli d ṣṣeḥ d baba-s neɣ d yemma-s i yemmuten. Acu ara k-d-ixdem? Ad k-d-yini la même chose. Ad s-tiniḍ ihi, leɛnaya-k kan, ur feqqeɛ ara, ur ttcukki ara, baba-k yewweḍ leɛfu Rebbi. Donc, dans les deux cas, c'est le même scénario. C'est le scénario anida yeẓra ad k-d-ifk une idée, anida le scénario ur yeẓra ara, ur yezmir ad k-d-ifk une idée. Mais dans les deux cas, ad s-teḥkuḍ l'histoire-agi-nni. J'espère tfehmem-iyi-d. Ad wen-tt-id-ɛawdeɣ juste une dernière fois, xaṭer j'ai mélangé les deux en même temps. Voilà, donc, ad s-ruḥeḍ ar yiwen kan, s-tiniḍ, ini-yi-d amek ara as-iniɣ i yiwen belli temmut yemma-s. Netta ad k-d-ifk akk les solutions, umbeɛd mi ara d-ifak, ini-as, imagine tura i kečč i wara d-nini, par exemple, temmut yemma-k. Umbeɛd netta ad k-yini, oui, yeqreḥ lḥal, akk, et cetera. Après, s-tiniḍ, eh ben, justement, yemma-k tewweḍ leɛfu Rebbi. Voilà. I kečč i wi bɣa ad tt-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara par quel moyen ad ak-tt-id-iniɣ. Hata, c'est la meilleure solution, c'est la meilleure façon. Anida daɣen, il y a un cas anida lɛebd yehlek. Par exemple, yiwen yettɛic dagi di Fransa, baba-s, par exemple, yehlek. Tu peux dire, yiwen, leɛfu Rebbi, mačči yemmut imi. Nniɣ-d leɛfu Rebbi, mais nniɣ-t-id kan juste à ma façon, a Yidir. Juste bac ad wen-d-sfehmeɣ, kul yiwen amek i t-iqqar. Leɛfu Rebbi, neɣ yemmut, neɣ, voilà. Donc, nenna-d lɛebd, par exemple, ma yella yehlek mliḥ, mliḥ, iteddu ad yemmet. Donc, win ad agini, parce que ma tṛumarkim di tmurt, imi ara s-tɣerḍ ar tmurt, ad s-tiniḍ, baba, amek yella, bac ur k-ttqelliqen ara, kinin xaṭi, ça va, alḥemdulillah, ça va. Donc, nekkini, je vous conseille, d acu ara txedmem, ad s-tinim la vérité, mi ciṭuḥ n lekdeb. Ad s-tiniḍ, oui, baba-k atan deg sbiṭar, acu ara k-d-iniɣ, yeɛlem mliḥ, mais on fait le maximum. Newwi-t ar yiwen n ṭṭbib, c'est un spécialiste, c'est le meilleur spécialiste, par exemple, di Lezzayer, neɣ kra. Et voilà, newwi-t ar dinna, normalement, il faut faire tous les moyens. Mais ad k-d-iniɣ la vérité kan, wallah, lka-ines yuɛer. Netta, ad iger uqerruy-is belli lka yuɛer. Belli, d'un côté, yella un ṭṭbib, c'est un spécialiste, un grand spécialiste, et d'un autre côté, anida lka-is yuɛer. Umbeɛd ad d-iseqsi la deuxième fois, parce que aḥeqq Rebbi, ça va pas, ça va pas, ur yettrespirer ara mliḥ, akk, et cetera. Wissen amek, wissen Allah, ma neẓra amek tura amek. Déjà, tpariparim-t-id, ad yetqelleq. Mais ad yetqelleq moins que mi ara s-tinim baba-k yenṭer, yewweḍ leɛfu Rebbi. Hata. Donc, ad wen-d-iniɣ, ma tesɛam des questions, posez-t-id avec un énorme plaisir. Et donc, voilà, donc à partir le live prochain, ad awen-t-id-xedmeɣ s tefransist, puisque la plupart lɛibad i d-iketben, i d-yettposin des questions, ttposin s tefransist. Lɛibad, par exemple, i d-yettruḥun sur YouTube, heddren-iyi-d daɣen s tefransist, ce qui veut dire, au fait, nezmer ass-agi-nni ad nxeddem des vidéos s tefransist, anida ad profitin ṣḥab tmurt, u ad profitin wid i yellan dagi-nni. Entre parenthèses kan, c'est vrai, akken i wen-d-nniɣ akkenni, zik-nni les vidéos, par exemple, f annect-agi-nni, llant di tmurt, plutôt llant di YouTube, anida i d-heddren ɣef kullec. Mais nekkini, ma façon de voir les choses et ma façon de faire, elle est différente n widak-nni nniḍen. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ ass-agi-nni, nekkini, je donne beaucoup d'exemples n wayen i ɛacen medden, yerna ad d-awiɣ les moindres détails, les moindres trucs et tout ça, bac ur tettḥussuḍ ara, ataya, tu es négligé, ça veut dire hedreɣ-d ɣef wagi, ma d-hdireɣ ara fell-ak. Voilà, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen, surtout, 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 ma d agella tesɛam un choc psychologique suite à un décès, ça veut dire yemmut lɛebd i tessnem neɣ i tḥemmlem, yemmut, ula d yiwen ur ilaq ara, il faut pas minimiser les choses, ça veut dire ur qqaret ara, teqqarem, ah ouais, c'est pas grave. Sɛiɣ nekki yiwet teqcict txeddem, anda xeddmeɣ zik, anda temmut yemma-s. Je ne peux pas, moi, j'ai vécu ça. Moi, on a tous vécu ça. Donc, anida taqcict-agi-nni meskint, temmut yemma-s, mais comme yemma-s tsett akkit, et cetera. Acḥal d tikkelt i tt-id-tufa deg uxxam, teɣli, tesker, akkit et tout. Yiwet tikkelt tekcem-d axxam deg yiḍ, tufa-tt teḍreq deg lqaɛa, iriran deg lqaɛa, taqerɛunt n ccrab. Tenna-yas, elle est comme d'habitude, comme d'habitude, tenna-yas, nekk ɛyiɣ, tenna-yas, wellah, ur rniḍ ɣer lqaɛa-nni, wellah, ur nettoyé et tout. Truḥ tgen. Ziɛen yemma-s-nni temmut. Azekka-nni mi d-tekker tufa-tt la même position, truḥ ad tt-id-terfed, tufa-tt temmut. Ce qui veut dire, au fait, yuɣal-as c'est un choc psychologique ar daxel. Donc, yuɣal-as le choc-nni, c'est que le choc-nni ur d-ffiɣen ara imeṭṭawen. Ulac imeṭṭawen. Terra ṭṭlem f yiman-is, tenna-yas, a lukan leɛca-nni faqeɣ-d belli temmut, ahat ad d-ɣreɣ les pompiers, ahat ad tt-id-ssakin. Nettat déjà kan deg l'entreprise xedmen-as, amek i s-qqaren, les premiers secours, le SST. Donc, tenna-yas, j'aurais pu peut-être ad tt-sauviɣ. Sauf que truḥ tgen, et yemma-s-nni temmut. Après, nniɣ-as, imeṭṭawen akk tettruḍ akka, nniɣ-as, c'est pas bon, nniɣ-as, am d-fkeɣ un bon conseil, ruḥ ad tettruḍ, ruḥ ssufeɣ-d. Tenna-k, wellah, ma zemreɣ ad ssufɣeɣ kra, tenna-k, quelque part, tenna-k, je m'en fous parce que, deg ma d-kkreɣ, jemɛeɣ-tt-id deg berra, jemɛeɣ-tt-id deg les bars, et cetera, tenna-k, ass-agi thennaɣ deg-s. Eh ben, nniɣ-as, cfu-yas-d, nniɣ-as, ad kem-teṭṭef yiwet la déprime, nniɣ-as, tu peux pas savoir comment. Tenna-k, d'accord, ok, ok. Ur yewwiḍ ara ccher, armi i d-teɣra, tenna-k, j'en peux plus, tenna-k, j'en peux plus. Deg mi tserreḥ i yimeṭṭawen, tegguma ad teḥbes, tegguma ad teḥbes, tegguma ad teḥbes. Acuɣer? Il faut pas refouler. Ur ilaq ara ad tesseknem iman-nwen belli ataya, Bla taya, vous avez du courage. Tzemrem, par exemple, azul a Ṭariq, c'est Lwennas, je viens juste de tomber sur ton live. Oh, sur ton live. Oh. Tanemmirt a Lwennas. Donc, nniɣ-awen-d, ur ilaq ara tettarram lkuraj ar yiman-nwen, anida ara teqqarem zeɛma, nekkini, tanemmirt a Lwennas. Anda ara teqqarem, par exemple, nekki sɛiɣ lkuraj, acu ad d-sbineɣ i yimawlan-iw akk i titu. Ala! Tettruṭardiyem la déprime. Ad ken-teṭṭef une dépression par la suite. A wlidi, ruḥen-awen-d imeṭṭawen kan, serrḥet-as. Nekk kan ad ruḥen ar imeṭṭawen, ad serrḥeɣ nekkini. Nekkini ur yi-tuqiɛ ara lmeɛna nekkini. Nekkini, la santé-inu, le moral-inu, c'est le plus important. Ur qqareɣ ara nekk ass-agi ad ruḥeɣ ad d-sbineɣ i yessetma belli ataya, ataya ssneɣ, neɣ i waytma, ataya sɛiɣ lkuraj, baba yemmut, ad t-irḥem Rebbi. Ala, nekki baba asmi yemmut, ad t-irḥem Rebbi, ruḥeɣ ẓriɣ-t-id. Ass-agi-nni, l'image i sɛiɣ n baba daxel le cercueil, daxel usenduq-nni, mi yemma asmi temmut, ɣran-iyi-d, nnan-d yemma-k temmut, nniɣ-as ad tt-irḥem Rebbi. Cfiɣ-d i yemma, asmi i tettaḍsa, asmi tturareɣ yid-s, asmi tḥerṣ akkagi, asmi tt-id-ḥerṣeɣ, asmi nḥekku, nsett lwaḥid, cccayeɣ-as parce que elle est paraplégique et tout ça. Ass-agi-nni ad ruḥeɣ ar tmurt bac ad ẓreɣ yemma daɣenni daxel usenduq? Non. Non, ass-agi-nni, est-ce que ndemmeɣ imi ruḥeɣ ad ẓreɣ yemma? Ur ndimeɣ ara. La vérité, ur ndimeɣ ara. En juillet 2003, yemmut baba. En juillet 2004, yemmut baba. La date anniversaire. Ce qui veut dire déjà, iqerḥ-iyi lḥal ɣef baba-nni yemmuten akkenni, ẓriɣ-t-id. Ass-agi ma d-mmektiɣ baba, ttmektiɣ-t-id daxel usenduq. Ass-agi yemma ur walaɣ ara asmi temmut, ass-agi ma ad tt-id-ttmektiɣ, ttmektiɣ-tt-id imi netturar lwaḥid, imi nettqeṣṣir lwaḥid, nettaḍsa, nḥekku, akkit, et cetera. Ha-t-a d acu i ttmajiniɣ deg yemma. Donc nekki ur wen-d-qqareɣ ara ur ttruḥut ara ad teẓrem, chacun sa vie-ines. Nekkini, c'est ce que j'ai fait. Est-ce que je le regrette? Je le regrette pas. Ass-agi-nni ur ndimeɣ ara imi ruḥeɣ ara ad ẓreɣ yemma. Ha-tt-a. Vraiment, c'est ce que vous dites, est expérience. Merci à Moh, merci à Moh. Voilà, donc, ad wen-d-iniɣ a wladi, ttḥadaret iman-nwen. Annoncer un décès, neɣ ad s-tinim i yiwen belli yemmut un membre de famille, c'est vraiment très, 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 très difficile. Donc, la meilleure façon, c'est de préparer. Ad tpréparim lɛebd-nni. Sehḍert-tt-id, ini-as ḥku-yaɣ-d f annect-agi, ḥku-yi-d f wagini, amek ara s-tiniḍ keččini, amek i tzemreḍ ad tqennɛeḍ yiwen, mu k-iqqen, mu tqennɛeḍ ara, amek i tzemreḍ ad s-d-tafeḍ rriḍa. I keččini, par exemple, imi ak-d-yanonsin yiwen belli ataya un membre de ta famille yemmut, amek ara txedmeḍ, comment tu vas réagir, est-ce que ad tfeqɛeḍ f lɛebd-nni ak-t-id-yinin akken, est-ce que ur tettfeqɛeḍ ara? Tigi merra, tura deg lḥi-nneɣ, tura aql-aɣ akka d lḥiyyin, ilaq tura i ilaq ad nexdem f annect-agi merra. Ilaq ass-agi-nni ara nettmihḍar i lɛibad, imagine ak-d-yanonsi yiwen baba-k yemmut, amek ara txedmeḍ? Il faut se préparer psychologiquement. Asmi ara d-iḥḍer lweqt-nni, c'est vrai que c'est difficile, mais tekksem-d 50%. Ha-tt-a. Amek i qqaren dans la conduite, ini-ak imi ara tettnehhireḍ, ini-ak imi ara teẓreḍ le feu rouge, par exemple, plus loin. Ma d aglas-nni ad rajuɣ arma wwḍeɣ ɣer le feu rouge-nni, akken ad friniɣ, izmer lḥal ur tettfriniḍ ara, teččeḍ ṭumubil, tewteḍ rebɛaḍ. Neɣ imi ara theggiḍ aḍar sufella le frein, sufella la pédale-nni de frein, ad theggiḍ, même ur tettekkaḍ ara. L'essentiel trebḥeḍ-d une seconde. Une seconde-nni d-trebḥeḍ akken bac ad tefriniḍ, tzemreḍ ad tṣubiḍ la vie n yiwen. Donc, la préparation psychologique, elle est très importante. Nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, d acu i yellan très important daɣen, c'est l'acceptation. Lɛebd, ma d agla, il a accepté belli la situation deg yelli akka i tella, ça fait pas mal. Ma d agla, j'ai accepté belli tameṭṭut-iw teǧǧa-yi, ça fait pas mal. Ça fait mal, mais ça fait à 50% mal. Si j'accepte belli yella lmut ass-agi-nni, akken baba yezmer ad immet, yemma tezmer ad temmet, weltma tezmer ad temmet, arraw-iw zemren ad mmten, nekkini yakan zemreɣ ad mmteɣ, donc kkseɣ-d 50% lehna-nni. Voilà, lehlak-nni. Ad wen-d-iniɣ, ad irḥem Rebbi wid yemmuten, ad inǧu Rebbi wid ihelken, ad icfu Rebbi wid ihelken. Par rapport à l'histoire n tmeṭṭut-nni, wen-d-nniɣ akken ur tesɛi ara, donc ttrajuɣ aqcic-agi-nni umi qqaren Lamin, d netta i yeṭṭfen tagini, la quête-agi-nni. Nniɣ-as xdem-iyi-d une quête litchi, nekkni ad d-nefk ayen umi nezmer. U en même temps daɣen kenwi daɣen ma tzemrem ad tefkem. Tella ssadaqa i Remḍan-agi, zzakat, win i yettelḥaqen zzakat. Donc voilà, fket-d ayen umi tzemrem. C'est-à-dire, ce que je n'aime pas et ce que perturbant sont les cris des femmes qui font généralement les habitudes par affection. Lyes, c'est une très très bonne idée. D'ailleurs, ur bɣiɣ ara ad d-hedreɣ fell-as, mais comme thedreḍ kečč fell-as, ça veut dire ça te touche. Donc, daɣen ad d-hedreɣ fell-as. Llant lxalat-nni daɣen, par exemple, la plupart du temps d lxalat, hein, kan d-ḥkuɣ yiwet, anida j'étais en plein, amek i s-qqaren, yemmut yiwen ur d-qqareɣ ara aniwa, ikcem-d yiwen d argaz, yettru, Ẓriɣ ak-d-iniɣ, merra wid i yellan dinna serrḥen-as d taḍsa. Yella lmeyyet, ndewwer-as-d akk i lmeyyet. Mi yekcem-d yettru, nserreḥ-as d taḍsa. Donc, d acu i yebɣa ad d-yini tura Lyas? Ini-ak, lxalat-nni i yettberriḥen akken s imeṭṭawen, ttmeǧǧident akk i titu. Ini-ak, wini c'est perturbant, ama i warrac imecṭaḥ, ama i les jeunes, ama i yergazen, ama i lxalat nniḍen, ama i teqcicin nniḍen, ama i winat. Donc, c'est très perturbant. Ilaq lɛebd ad yettru, ad yettru, voilà. Donc, bac ad wen-d-ḥkuɣ tagini, anda wen-d-nniɣ, di lmeyyet, neḍsa-tt-id merra, wellah ad ḍsan même dderya, même tameṭṭut, win yemmuten akken ad tserreḥ d taḍsa. D yiwen ikcem-d, ur d-qqareɣ ara isem-is, parce que ssnen-t merra. Anida nekkni, voilà, neqqim, lmeyyet-nni ikcem-d deg uxxam akka. Iɛeggeḍ yiwen uɛeggeḍ, neẓra ma d aɛeggeḍ ijher, ur neẓra ara ma d taḍsa, ur neẓra ara ma d ayen, neɣ quelque chose comme ça, mais la manière-nni s i iɛeggeḍ akkenni, i s i d-ikcem akkenni, après serreḥ-as d imeṭṭawen, ẓriɣ ak-d-iniɣ, merra wid i yellan daxel lmeyyet-nni serrḥen-as d taḍsa. Donc, a wladi, il faut pas surexposer, il faut pas surenchérir, amek i qqaren akken tura. D'ailleurs, tesnulfa-d yiwen wawal i qqaren intouchable. Ça veut dire, zeɛma teččeḍ. Donc, daɣen, tesnulfa-d yiwen nniḍen daɣen, insurenchable. Donc, d acu i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ kan, il faut accepter belli yemmut lɛebd, il faut accepter un membre de la famille. Il faut s'exprimer, ur ttaǧǧat ara ar sdaxel, ɣlin-awen-d imeṭṭawen, ttrut, tebɣam ad tberrḥem, ruḥ ffɣet quelque part anda ara tberrḥem, mais ur ttaǧǧat ara kullec ar daxel. A wladi, attan tɛedda 30 minutes, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Ma d agla win i yesɛan les questions a été déposées, ruḥet poser-it-id, y a pas de problème. Donc, akken i wen-d-nniɣ, dorénavant, xeddmeɣ des vidéos timecṭaḥ. Tu vois, comme tura, par exemple, ad xedmeɣ les vidéos timecṭaḥ, à chaque fois ad ixdem l'intervention, yiwen yettak-d ajdid, donc ilaq ad t-id-nini, ilaq ara t-neǧǧ garif, et cetera, et cetera. Merci a Mumuḥ. Ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen. Ma tebɣam daɣen ad tpartajim, partajit. Donc, acuɣer daɣen i bɣiɣ ad xedmeɣ les vidéos s tefransist, parce que llan kra ttsinyalin-iyi mi ara d-hedreɣ s teqbaylit, Facebook ur fehmen ara taqbaylit. Ce qui veut dire, mi ara d-hedreɣ s teqbaylit, s leḥwayeǧ, par exemple, am tigi, ad yili yiwen, par exemple, il est jaloux, neɣ yesɛa tismin, neɣ quelque chose comme ça, neɣ iḥqer-iyi, acu ara yexdem, iruḥ ad yessinyali Facebook belli ayen i d-hedreɣ diri-t. Donc, dorénavant, ad xedmeɣ des vidéos s teqbaylit, plutôt s tefransist, akka Facebook au moins zemren ad vérifiyen belli ce n'est pas de la haine raciale, ce n'est pas de l'incitation à la violence, ce n'est pas de, voilà, ce n'est pas de la provocation, ni absolument rien. Voilà, ad wen-d-iniɣ ihi, ttḥadaret iman-nwen, à la prochaine, inchallah. Bqaw ɛla xir.